Whataia, le lofa maranga nei o le tua nei foi tai au te tatu whilai. I lona sa pati pa ia, whawhelo i atu i le au fia, me se ar tatu e kare sia masani nei uta. Ia, ai me se foi nisi o lo no nofo i Las Vegas o lo tatu ngā lua whatasi ngā lua ngā le tua. Ia, ai le tafi e sea le mamanu mane, matalasi o le au whaafonga o euro whaafonga mai nei tai au le tatu Lesona, lau whai o le tatu talu. Ta mai o le langi a fio maia, pe lavano e fio ifo i lunga o apostolo, ma whai e mabenga i a latou launga ma latou tāleni na whaanga mo lau whiaumlau marua. Ma te utaro i a whape na fwoi ona e iai whaatasi mai mātou. O rau tua tātou Lesona i tai au nei o Avanoa e le Faatuaoia. Nisi whaupunga o le Avanoa e leise mea ngata mai ai. O lo whatatau ngā ruanga le anganga pa ia i te tonu o tātou loto. I tonu o tātou ainga ma te tonu o tātou au loto. Fa mai whamtaranga ale au auna ale tua. E le aise me ngata mai ai le au ngā o tangata. E le aise me ngata mai e le whao ngā ina o tangata e le atua o tangata. E tu ese ma whao ngā na roto mai mea o soifuanga nei. Ai whaavanoine o whare mai le atua. Lona lua o tangata e ola le soifua whapa i eina. Tā ua tere upuare au auna le tua. O le tātou tua tau loto, o lo mau e tono tusi o konito mumua, tau pis fulma lua, man whai pis fulma tasi. E matuanga lu e foi, nā mea uma, e le alaba nganga i tasi. O lo tufutufa i tangata i e taitasi, malana mea nofa. Pei ona fina ngalo i e ia. O ngā ruanga reanga pa ia o se ngā ruanga sili ona matautia, ma losi, ma o le ngā ruanga e mo i ei fina ngalo o le karesia le tua, tangata o le tua. Whamaia le tātou Lesona, o tātou a mapasa, o tātou fwoi o e suru atu, o tātou fwoi o le tupuranga filfilia. O le nuku pa ia, o tupu mosu tauranga, na walawina i tātou mai le pongisa sa tātou iai. I to tono le tala leia le atua, ina ia tātou tufa atu le leia le atua, i tangata o le lalulangi. O ngā wangana, walawina i tātou, mai le eisi me sili ona tāua, e tusa malwala au a le atua, mai fina ngana o le atua, e nofo i tutono o le tangata. Ale ana, whetala ia Jesu i ona so. E te tau manga wa ai tau ona walu ese. A ule anu ese ma utou ma o fio le langi ele, a wina mai le atua le nganga pa ia i ate utou. A tāua ia Jesu le ia i le nganga pa ia i tutono ona so. Na whai e sulu wawela ma whatau nuulan fulfuranga. Ma abatu ia te ila atu le mana whai o whaenga wanga le atu. E whape nā whai o whai e le atua ia te tātou nei. Olo ono nofo. Ma ola i ona pōnei. Ma ole mana o ngā sili le nā le rangi taru mai lava le amtanga. Ina ia tofusia manofia tātou i le mano na nganga pa ia, matai tātou i le nganga pa ia. I mea whilangaro i eile atua, very, very important lesson i tai au nei. Ese ma tau o tātou Lesona, le tai au nei. Sau, tutono le vaenga au rea anu maringi. Ma e eisa o ngā tau o lava o te fia whaaso atu tai au nei wha peiori. Ora experience sei to ma ton foi to tele nisi o to lo farmo lo mai sai ai foi to mo vai a awon malo e tai tu salava male fa ngai o ina o le kalesia le tua fa tu sa paulo le kalesia le tua
o le tovine a le atua. E le ngata i lea o le lafu mamoe a le atua. O le fale o le atua. O le mati a le atua. O le tino o ke riso. Ai toe fasino e Paulo i le karesia pe fatusa e Paulo i le upu nei o le autau o ke riso. O to silfia tu si Paulo ia Timoteo ia avea oe ma fita tau le lei ia o ne ino ia se tasi fita tau. Rona winga o si o manga i na matanga runga runga le tua. E fata tau i mea ia na whailo atu. Ai whaasino foi o le au tau a le atua. E la nisi o mātou se toro malo. Ma o mātou woi tono malo ia tautala ia moa ina o tautono malo. O te rei loa le tofinga o le apai a te rei loa le vaenga o le ave aia. La fsiri la ia te o le a se mea e iu ono ufaya i te tono le malo ma o tautalo ia ona i tofia o te ole kuka i lon kuka. E wau te re fia kuka. Ai ai tono o malo o fisa e whatonton la te waga na fai e ai te tono o malo o sakini o la tau e la tau te wha longo ma usi sta i whatonunga o fisa e ai tono o malo o la tau e a o ina le au fita i upenga tau e sese e ai tono malo o e whaanga ina le pasuka wa o ina i la tau le whanga whapitolea e ai tono malo o la tau wa o ina i le whakatasi e ai tono malo o la tau e whaanga ina le machine kan whanta abili e tu sai whaase lau tangata i tu tonu o le company e tasi ma o le nā company ua umana whaupenga ina umai mea tau SS e tofu lava le tangata malon tu finga malana vaenga e whai o le ana la tau autu o le autu e o e tau ina ia manu malo i le fili ai mua whaupenga ina i la tau e leise tasi anu tau au roa mua o na o ina i la aonga wha military a aonga i mea tau whanga e whapenare ka le sia le tua. E mua maua i tātou e le ngaka paia. O nārea, o nā o ina leo tātou. O nisi a tai me o mai te ngata i tonu e talia i e sumana tō tāleni, e le te leras na luanga la ngaka paia e whai a te i lātou i e nā le pōlesi a mawhalamu mole la tāleni. Au ta ngata ta mai. A tātou ne a fia e marau so. Lea ni marau ina i Yesu. Na mara au e Yesu i lātou. Ono e le o se lātou poto. Ona e le o se lātou angapa. E ni marau ina e Yesu i lātou. Ono o tangata whatau waa ma tangata marea. O mai whamtalanga lea ngā ruenga la o pistolo i tūlau e ono sifuruma lua. I le aveina o le tala lei le lalolangi. E lei fifilia ke riso e ua o oina. Po ni whailaunga, po e pupoto, po e lei whaurpenga, po ni taia, po ni tusiupu, po ni whaipule, po ni tangata Roma. Aina sa ili e le tua Yesu Keriso lana au whainga ruenga. I lona whaatafa ese mai te ngata ia fiami o tonu. Mai ia warawina i lātou o te ngata whatau wā. E iei Peteru, iei Antelea alunosu, e iei Ioane, le sāpso sori lana pisinisi whāngota. Iei fo Ioane molonosu, Iakopo, lena mua na maliu o la so. Te ngata whamai whanau o whaitiri, Peteru ia o te ngata o Savale, whanau ia whaitiri,
tō masi o tangata maso salu. Manisi lava, te tō. E o ia mātai o te lona, tangata sanga oi. Sa ngalue ngā ruanga lea, tonu sanga oi tupe wai leo whai mai. Nā o sa tai o ngalue ngā ruanga lea. Ia ana ngoi. A o mātai o, e ene mafuanga. Tangata umai ana ino sia maita tangata i taia. Tangata, e tau o tangata ngasana. Tangata vālea ma tangata vai vai. Ana parawina ele tua i la tau ni lele o sau tato Lesona. Ina ia whaali ele mana o le tua, ngā ruanga le tua ele whalangulango i se pato. Ele whalangulango i se malosi. A o le mana o le nganga pa ia whapeo ni whamai Sakaria. A ngeru i a seru pāpeo. Ele o le fita, ele o le malosi. A o le nganga pa ia. Ina ia whaali ele mana o le tua, i le tala ina o le tala lei. Tau sila fia le kare si as fitu termine, fifa ilo atu. Ia te o tau ia a tonu o tau whaalongo me nei lau whai atu. Mai tau sanga luafe sifuma lima, luafe sifuma leono, luafe sifuma fitu. E tai miliona te ngata papatiso ale kare si as fitu. Ile la rangi nei. E kare si as fitu leo, awe whiau a ngeru e tō tonu. E kare si as fitu o lea ua, whaatino i o lato soifua, ma lato ngaruenga. E ala i le baptisoma o tangata, ma o mai tangata i te tono la ingo le tua. O le whiau, a le tua i le whaaringa mtau ki sifu malmatu. A geru sapa ia ua mara malama i lalongi ato, le ata lea, o le tala lei e alu malmana malmanosi lalongi ato, ai lau whaatino ina. Faatino ele kare sia fitu, faatino ele kare sia o e o toe. E kare sia le tulai mai le taimi, kare sia le tulai mai le taimi o whano noanga. Tulai mai, ina ua le tau nuu le valoanga William Miller. Awa le valoanga leo le taimi pito sili o na umi, mai lava, i le whāsa lau lima sifuma le fitu tila mo i talatu Iesu. Se i pā ia tau sanga e awhe maru sa lau whāsa umar whaa. O i nā toi whawhangwa e le tuala na kalesia. Ua lewan pua ngā i ute le vāo i taimi pongi sā. Ua tār taimi le tuon whamelo tu spaia. Ua toi tūlai mai la tō e ua tutoe. Ua la ngā lo tō tongata. E ui lawa na o ona i manawa. Le tusi na inu e oni. Ai whamai tuspa. Iwi lava ni suoma lie i le ngutu. Ma onan manama. Whano noanga. Le matango fia o le lato whatatali o le a fia mai Yesu. A o le fia mai Yesu. Whano noanga sili. O na whano noanga ti ngai te ngati. Tō tere tangata no esi. Tō sanga awhi vasalau fasu marwha. Ai nei umai nāre valoanga le tuolo mo i tōro tuska whaaringa mtau ku spulu whamaia. E ao ina i au tau tatalu. E tō whitu tō varu tangata, na lato tō sisu e tu spaia, e sao le taimi o le valoanga. E pa u tonu le awhe varsalau, fas funu malvaru. Ai se sele au tu o le valoanga. Lau tu moni o le valoanga le awhe varsalau, fas funu malvaru, a mata whamsinonga, a le atua i le langi. Tō tūlai mai ei leo nisi, wa lātou te talo, ma lātou suesue, lātou te maua i tono te spaia, e ao ina i lātou tō e valo whātūlai mai le kare sia le tua, e kare sia o eo toi, e kare sia o e tā lai tala nei, le atu lau i tu a inga uma, inga ngana ese ese. Miso se tasi, whenau e nei le kare sia. A le whātino ngā ruanga le tua, wau nei, toi a tau nuu o fua o le kare sia le tua. E tala Yesu. O le tala lei fo e tala ingatu. I le lalulangi a tōna o mai eri o ngata ana. Au te rei lora iai pe ei nisi e kare sia o whaia le tula. E kare sia pope o te le alatu tungata. A o le kare sia le tua. E kare sia le a
E tausi polo inga le tua e toi. Olo o mal mano da ngapa ia. Olo o mal feawa angelu. Feawa la angelu tua fa. Ile na lolangi atoa fea o na fea na amatat feawa la angelu tua fa. Olo mal mlama. E sau me langi. Fa iwi wen ngar bo ngale tu. Da matar tau sanga afe bar slau bar suman bar. Nasa ele fina mo tele ya onga wakte ma chons tanga tolua na endorse ele na waita. Mai ele na waita o le lamta upu mai le tua. O inana amatai le wanga murimuri. Ale fa mai peteru i le wanga muamua. O le wanga murimuri e muamua to vai failonga i fetu. Failonga le masina, failonga le la. O na o mai ele le wanga murimuri. Afe baru selau baru sumban baru na matai o na tulai mai. Le anga wenga murimuri le anga paia. Ai fa mai le iri swells e tupu ma fula nga wanga. Ar te mi nei la fia te ngata baptiso le kalesia. Ma le kalesia foi na. O le murimuri fina ngalo le tua. Le kalesia o le teimi. E le se kalesia. E le se mara anga le teimi. I luma mai fa pe tulai mai se kalesia le hai. A tulai mai se kalesia i luma mai o teimi na o mea la tangata ia na alu fai. Tupu lama, moni fama. Fatino ina leo da so Pentecost. La mesa tupu da so Pentecost. Ma nei me mana veo nga le tua. Olo whengai ma tātou. E le whaia fua mamanuia i so tātou malosi. Nea. Olo malosi mai le nganga pa iheo le tua. Ana whera amatai. Amata mai la bel temi peteru. Mana au le tua e abe le malosi i tangata. Patau nula e peteru ilana na au mai lunga le maunga. Na liliwa i tangata fia afe a whaafonga. Whamai tangata e o nā tangata nei. O tau emu iai la tau. A whatu peteru. Lau soe, ele ai, ele o nā tangata nei awa ele o tūsao ngāni la. Au tangata nei, i a ratu launga nei, o le whatinonga lea, o le waloanga na malvalo mai ei ueru le profeta. O te lilingi i whoro o nganga pa ia i lumo tangata malama e profeta, foi o atali, profeta le foi o a fine. O tangata matutua to i ina ma ai miti. Tau le lea mai whaaringa, e au inatula o nganga pa ia i tangata malama, le nana, na sauma le mana whapeo laulo whaiwa afi na maia tangata. Li liwa i le fia afi tangata. O le whamaila fsile tangata ia Peteru. Peteru la ase me matau ti whaia. O lo ruinga fsile la. La antu langa e tau matau whaia ina ia matau. Maua i leola. A tatu o le Peteru mata au pulu. O i tulau lava. Ngā ruanga mta au pulu. Whai upo tosu ma fitu. Ma tosu ma matu. Mai leo Peteru i ate la tau. Whaalonga mai au tau. Whaalonga mai au tau. I nāsara mo ia. Ma ia taitasi baptiso au tau umalawa di swafa Yesu. Mo le whamangalo ino au tau sala. A fonga mai. A wāre whamangalo ino au tau sala. Ona mauare au tau. Le mea fua i fua mai a le atua. La mea fua i fua mai a le atua. Mea fua i fua mai le atua la nganga pa ia o le atua. La nganga pa ia o le atua. La nganga pa ia o le atua maua le tangata le taimi e baptisoi. E le ngata o le baptisonga e a fua ono ngaruanga a la nganga pa ia e convict ma eli ma tui no loto le tangata.
Ona liliwa ilo tangata. A matai naona e fua. O justify o ilu mo le tua. Ila sa te papisai. O tau ami o tonu ina oe. Ele oe se ngata ami o leanga. O oe o te ngata ami o tonu. O tau mai ele tua. O oe o komeki. A vea ma te ngata ami o tonu. Ai le uma ina mene e whapea. O le asanga. I le ola e whavau. E te sivali lungo tunga losa. E le aini mea ma tuituia. Le ai. A matai nauna, ona e ola i le olanga whapaiena. E te leto tau tangata ua tau nei ma whiri, o li i o pongisa. E le whiwhia sa tani pa te lia Yesu, o aso, te le tali na Yesu. E le pole a sa tani a oa, o la lava tsilu sa bari sa tani. A taime tana ia Yesu! Ma whaila whiwhinga tui ratu lo wora, o le taimi na attack ai e le malolo sa tani, attack oe. O uman pulo misi le atua e mai le mana, so soni a te oe. Mana o le anganga pai, te manu malo e fiu ti apolo. E le peti oe, ai tu sa o a oe e se mare, mana i o le tala lei. Mana lofa o le atua, i le mana o le tala lei. Mea lofa ranga ka paia, e le ngata i nā ona a mata leo nā. Ona whaara moleina oe e le nganga paia, ma watu mea lofa ranga ka paia. E te soswani e ngā lua e ngā ruenga le tua. I nisi whaupunga. I a vea e o ma fita tau o keriso. O sila fia au, mātou i tonu o mālo. A whaela o sila pia i siame o ma e nei whanta vili o te lote ina. Ai foi mai talia, sila fiori don. O le fata vili a ke tangata pito silo na marea. E tau sau atu. Katu, ia. O le ngaka mua oki ka wonka ngaka a ke whanka vili wai. Lili mai e fili. A wala fata vili e. Tele tangata e oti ai. I te me tasi e lili mai la fili e mana oa. E wha o matia whankabiri, le mea ranga o wako heke oe. E whaftai lai le na hawe mare a tō, te le nisi wale e saia. E hoi whankabiri, whaftau whaoleina oe le tu. A rata na e tofu roma te ngata malana vaenga po le vale. E le mana wina i tātou e le tua ono tātou poto. Le ai. O tātou o tama valea, tama vale, e whaatino e poto o le tua. I le ngalueina o tātou te ngata valea, i le mana o le tua, ma mawhaia i o na tātou o e whao ngā o tātou wola mo le whiau mana ngalua ngā le tua. Ai leo se mea olo i ate i tātou, e le ai a se mea tasi o i ate. Oso. E tāua le taro lei o le tua. A tātou se lai, ile me alofa ia la ngapa ia awa o fsiri foi wa auto me alofa ia ila ngapa ia o le tua mana me alofa. What are you doing in me alofa ia ala ngapa ia o le tua? Fai tau le tu se tasi fai fiau. Mai whaupunga ar whaiwhia, whapea, you either use it or lose it. Ia, tono whasa mōlea, a le whangaina a veseina. Moni msa. Ma tuena taimi sau, nofo ai o reisa ngarua ngai whai mo ngarua ngare, tu taimi sau di tai ai, tu esel tu spai. O waru whai si mea whamarustino, alu, ta alu, me uma, a sa whai tau tu spai. Te au mai lor wala au le tua ia mau ma tue fwoi au oi. Tango atu e tue whai tau tu spai e mano, e sao lava. Waru esele poto sai e tu spai. You either use it or lose it. A le whangaina e a veseina. O aia mai a mea lofa ia, le whatino e tātou i o tātou sui fua ngā duai mo le tua. A sua tātou tu spai tusi o Iakopo mtau mo mowhai o sfu marfitu. O mea lelei malava, ma mea lofa atoa ona lelei. E fōa i fua ina mai i lunga e alu wifo mai le atua.
wifo mai le tua me alo fai e whakai le tātou le angang pa ia. Te pau e sili o na mana o mie o tātou sifua mo tātou o langa. O ngona la mai au ia. A tua whai tuspa ia mai whaitau tuspa ia mai ei mai a o tuspa ia. E te mawai le moni o le whamtalanga nei. E le ai se mea mwhai o e on whai. Mai le ai whai se mea. E ngata mai ai le whangaino oe tuspa ia. Ma le nganga pa ia. Pe a whai e whangau ngau o roto. Vacuum ese. Mea le anga o iai. Ai whaatumu oe. E le nganga pa ia. Ma e ore soifuanga mi o tonu. Ma le sao i lua wā me le tua. E se me ngata mai e whangaino oe. E iai si whai whiau. Te le atu ala tau tāle ni lo tātou. Whata o te whoi lea Iesu. Matai o lusfuma lima whai o kusfuma whawhitala Iesu a. Wa uma e le whio Iesu le langi ai le Yerusel matai. Na ia tuu tofu. Te ngata maran tāle ni. Tāle ni na. O le nganga pa ia o le tua. Awa e ola vai ala tau nei tāle ni. Maru na api te ngata ia tōtonu. Tasi le lima, tasi le lua, tasi le tasi. Lato te le mawhaia se mea i lo lato poto manganau e langa pa ia. Ake loe whaftai ia Iesu. O Iesu na te i loa ina fuafua le lei mea manafu. E se maratau I loa le se matai. O le matai lale ia Iesu e le li mau I so se tasi ave e taleni ave langa pa ia. O le talia Iesu ave ma li faola ai ave Iesu le mano le ngang pa ia ngā lue te ngata le e tusa mo lo lato manos. Tusa mo lo lato wangaba. O lo nuinga tau mai o Iesu ele li mau Iesu. E whina ngalo Iesu e mau e tātou le ngang pa ia o le atua ngā lue hei. Ai sila fia Iesu ana wauna. Ma le mea lato te mawhai o le whai. Faso soa leo tāleni nei, lima, lua, tasi. Ma mai leo tuspa ia. Wānu lima, ua mau mai si lima. Whaaftai le tōlo na winga whaamaoni lima nai le mana le nganga pa ia na ave Iesu. Aru le sa i le lua, au mai le si lua, whaamaoni le tangata le lua. E le tutusa le lua le ma le lima sa tonu sa. Sili atu lo na ngava, sili atu le o langa whaapa ia ina na olai. Ele tutusa I la ua. A le tuor matai poto le langina te whaso so ma tufutufa mai. Ana mea rofa e tusa hai. Mara tangata marana miu study e Iesu o tātou lotu. E wai ia. Nei tai la ba. Pau a leo se mea o mai e le tua e tau te whaftai le tua o le whaongai nei a. Mai whaftai le tua ia nganga o maua I la umaruenga. E ula me whatau wāro tu atu. Ia mo mata fo I le fifia I ni si auto. Ia au whaonga ue le tua. Pe tasi pe ura. Ai whaftai. Ai no whamaoni la martane. Mai le tua. Ko mai leo tispai. Ua fo I mai matai. Ua tu leo le lima. Fo I mai langa malanga mama. Ane Iesu mai o te awhia langi a mai langa kapaia. Ai au te sau. Foi mai lor matai mai langa malanga mau mai langi o le taimi lor whaamsino mai whaamasino I nei tātou umala mai tusai ma tātou ngā ruenga tusi o ngā ruenga tusi o loma peino o tau inatu semi sola o roi ai le tāua o le ngalua e mo le atua mene whapea o e le whaolaina o iau ngā ruenga ia ar mau le tau inatu ia te uto whamai o le na te tui nātu le tau I tai tasi tangata tusama ala tau maruanga. Tau I tai tasi tusama ala tau maruanga. O na whamaila upu I ako, whai upu e fitu. Tui nātu fo I leo lai whakabau I atu mau pēa I ngā ruenga le lei wara tau sa ili ai le vi inga ma le maru. Ma le lei ubare. E ubare o ngā ruenga. Ai, to tele tātou, o lo no whanofo o le ngā rue, whamai uola I Iesu. Tau lama Faatuaoia ia Iesu. A le aso e ili pufa u me fia mai Iesu. Sila mai Iesu.
Ma fai mai. Ia oe wa ulea. O oe wa ulea sau. Oe wa ulea. O oe le ai oe. Oe le ai oe. Ai sia. E whamasinoina I tātou ia tātou ngaruenga. E nei whape le whaureng fwoi stangata le ngā lue. I stangata e le mauara Avanoa e. Samoan baptiso I nai. O I nai tangata mamai o la te leoti. E se Avanoa o e se memto e baptiso I lato. E fwoi nai tangata e oi tau e malo. Fai la confessi malaku wa o fatu spai ia e leini au vai te baptisto I te minea wa I se mea alo baptiso ia fanga mai el fin o te ina ia ila tulanga whapena len baptiso Yesu baptiso Yesu mo la toni ele Avanoa baptiso e ia fai la fita sai lungo lo sa tauru e lei baptiso ana baptiso ai Yesu mo ia ana Faatuaoia ia Yesu le fita le o e Faatuaoia Yesu I le taimi nei. O me alofa ranga pai e o mai ai. E o mai e le atua mai lunga. E feso whawhai upo e waru. Na whioa e o ia I lunga. Yesu lea. E o umariu Yesu to tua whio Yesu lunga. Wana foa I foi me alofa I tangata taitasi o me alofa ai. Me alofa ranga pai e. A tātou whaitau na whionga le tua I me alofa nei a nganga pa ia e se martau. Lo mau e tonu le whesum tau ku. E wha, o rono whai upo sful martasi. Me alofa e la nganga pa ia o mai whao penga I te ngata whenga ruangu. Ma o mai te ngata ngarua e mo le tua. Na tuina mai fo nisi e whai ma apostolo. O is fo e whai ma perfeta. O is foi for tala lei, o is foi e fai ma leo a toma ma o leo io fai fia pastors. E ele faço lunga o me alofa ia. Le ta. Le fa metu su bonito mum ta o pu ma lu fai pu su ma ba. E mua foi apostolo. Lo no winga fina ngalo le tua e leinga fa le leima. Fa tu so me alofa. E mua foi apostolo perfeta. So aile ma evangelia. Sa waile laro la velisi se facciamo in altro stemia. Ono tato temi. A tato teol tu si romom tau sfun ma lu fai mai fa. Ono. E mo waile isi foi baanga me alofa. A tu si ne tolu. Rome sfun lu ma leono e feso e fa male. Ma sfun tasi male. Mo con nito sfun lu ma lu su ma balu. E mo wai me alofa uma ia la pa ia. Ai tele isi me alofa la pa ia o tonu fenging fo. Ai leo fai lo ma ia. O lea foi whamai tusi kaltia o mea le leifa pena. Aua ia, aua nei whaangataina. Aia, whapopo mai o tatu soifua. E ei tangata i ei mea alofa o le tipi la au. E ei mea alofa o le a e lunga o le la au. E ei leisi e ei mea alofa o le whaamalu. Mene e manatu o le o mea alofa ia. E o mai e le tua. Ma fo la I me arofa na one e manat fata ba tia e lungo la o le o is me arofa tipi la o le o is me arofa le fai le tu fa ga ina o tola e o la fo tanga te tu fai to tanga ta salu le fai le pef tanga te malu e tu le o me arofa u malava na mai la ngang pa ia sio mangala le o le fenga fo eu pulea se eu faço inat foi le Roman House for lo foi to no mene eu sei va be iluma ai se faço what e esse mai me aro foi ai até tu sio efeso o lo esse foi o me aro foi tu finato mai ele lo fa tu no le tua Paul perfetta ia fatta wina male tofiole o perfetta esse morta o me aro faria Tato fai tanto spaia foi lea mo con nito tanto sfuma fa fai un to. Mai la fionga le tu o perfetane e tau tala ia I tangata e fa ma fanfana ma popa e fa marusi. Perfetane. E se la foi lea le fa mai no o me alo fare o perfetane I fenga fo. Ma perfetta ia ma sani on tato falo mai.
e se fao o tu silfia Ioane il Baptista. Ioane il Baptista e lei se tusi na ia tusia e le peo Isaia o Mose o le faisalamo o isi o Tanieru ma isi lava pero fetal fengenga tuai ai le maua se ingoa Ioane i se tusi na ia tusia a o mea na fai Ioane o mea matau tia fo o Ioane o le teu wala o le leo alanga i le vau matua o le suina i kusuke riso e teu ina ala i ona pola tau te lor tangata fasio tangata i ona pola le malo Israel e sulu le nu o sulfa ina sulu pa fior o wao watu itua le uso tangata sa ia fasio tia o la wala la nu o sulfa ina e la mole le leila va ona e finangalo ia i faifi au Israel ia o nei ma tuia le vai o tangata le tamo e sulu e fio la mole o ia le baptiso fa mai o ia o fa la mole ala e sauni ila fio mo mai Yesu o profeta na ai le tele stemi sa ia tala ia na ia tala ile salamo mai ang sama mal baptiso al fetala ile Ioane tau te foi Lesona so au baptiso ia te utur vai ai le tasi muni mai baptiso le anganga manafi ale no vai la so Pentecost o Yesu na mai le anganga lau foi ba fi baptiso so ma tau tia me na la tu fai na uma tau tala malau ngatu tangata yes ingangana ese maliua i tangata la tau ofa malolo mai fai si babenga fatue oti tangata lera sal fai tore pili na soifua mai lava i laso na Faatuaoia pipili na fatue Ioane ma pe teru i le mana Yesu ele tasi la se me alofa ale tue ave tangata e mawhai o na tele me alofa tangata pe teu mai ane o ele ngata o perfetta me alofa fa perfetta o me alofa fa apostolo o me alofa fa malolo mai o la o foi sa tau tala ngana ese tala el tala lei e pule le tua pe fia malofa e va ti ato ya ti ato per fametta to mutu to no to ie tufa ina me alofa e tu sai mo non finngalo fa per fitra Yesu na ave ia le lima ile tasi ave ia le lua ile tasi ave ia le tasi awa na te sila fieina me fai un forte na te le finngalo Yesu fa potunisi avenga ia uluma ile mea e mafai ona e fai ata mai le atua, poto le atua, le finangalo le atua whatinga inai i tātou. O le perofetane la le sau i tu spai, al me alofa perofetane le iei whanau Filipo, teini to tolu perofeta, ana sai tonu malmanu perofeta, ai le eisana ngā duanga na sau whafol malmanu e whai, oran ngā duanga fitu sau sanga na ale te talo mene, manatu e le ose, me alofa na mai le atua le te talo. Ma fuangana e inisi o tarai, e inisi e te taro. E le tutusa me alofa malava, e mai e le atua i tangata. Le tau me tusi Roma, e o le perofeta, o le i le me alofa leo lo tau mai, o le perofetane o lo nuinga o le tangata, e alo e tarai, o tangata e alo e apuapuai. Ele fa pet tau sila fieina ni mea ora tupu lumna ile ai alo tala ya lo papa ya fa ma fa alo fa malosi or na luanga ngal perfecta le ta word finging fo fa tele tu il natula lo no luolo tau me tia kono ngal malo fa ale tu a ver nisio tu tia kono o te akono tangata whamaoni te whamoimoina i te tonu whangaioinga o ngā ruanga rea tua. E ngā te leo o e whamalosi whanga e tia tangata o lana pasenga. Tangata whoai o tangata whaia maramata mau, e le whaia mane lima whamaia ia Paulo i tono tusa konito e fia rea tua tangata e whoai mane loto mani. Au nei fua i mare
O me alofa uma ia se uma whangai no tangata, ele atua, o leisi o tai, I loa whatulanga leile kare sia, o tangata whiringa, o leisi whai me alofa, o la tau e whoai wa fia e whangaina, o la tau taimi, e sosani e nisi tangata, tau sila fia whatauto muri le sa tono tusi. Ma tai am tau ko musumuli. Wa fia mai Yesu, wa sau e whai sinonga. Sila mai le tu o Yesu I lunga tau no mai le umar fam sinonga tu esema mo le tu tom tau e tu esema ia oki le ku kau pani to te loa a fio mai Yesu e fam sino nga bunga la nga pa I e lotu tanga la nga bunga le na fai ma mo pai na fuai o tu le tu tom tau a otifo o to sila fio le mene le oti ma mo I leo ma moe o pola e milo fa tasi lava le oti ma le moe o meo e ma moe o I foi oti a o fa oto le fa sidonga e a fio mai Yesu a vese oti a vese mai fia a vese mai to tono le lafu ma moe le tuo o la ia oti o lo winga le fa tau nisi o I fafo o lo fa tau nisi to tono le kalesia le tuo aisia e lo ia te la tau le mea lofa le o le fuhai le mea lofa le ala nei ale whetala Yesu no o fia ai sa tau o watu ia tau te ai no fia inu na mea iti lewa whapena whai mo fia o na whai awane e ta fia mena I lo ulima pa tangi mai se tasi e fia mau se fisosoni a fai ne fai fati fa mai Yesu one alo ese le tangata one alo ese o mata mai fuli tua ese le tangata no atu ia te o ese menta sino no mana o Yesu san manga na o le foi se me o ia te o tangata po pai o ia le fa foi no fa fitauli fese se inga yo ele fa pe fai el fai fiau me uma le e tanga tau la tu la bata le ni le tu la mi sfala bla la tu e so sonia po pai tu le gas ya le tu ma vala wina tatu ele tua ele ngata e ta lai ta le a oni fa foringa ina tatu ngaluenga mai ta sala sa fa tau e to tele ni se loa fa foringa lo la tu lofa to tele ni si loa fa folinga la to tala I ngau ai le loto stangata ua tinga to tele tangata ua I loa tangi fa folinga to tele tangata e whangaita I se mea se e whaia se tasi ai le ai o lono loto lai fia iai o le mea mana o mia I le tua ia ti tatu e whai mea lofa o wala wina I tatu alo lofa ma maoni le tua ma nau le lofa o ne tatu alo lofa na le fa nisi o le lofa lea e vai ai talatu le fa folinga o le lofa lea tau talai Paulo e ui la nei mea lofa uma apostolo perfetta fa malolo mai evangelia tau talai ngana ese pai pabenga au te whaasino ati o tau le mea lofa sinsilia le tua o le mea lofa le abatu le nganga pa ia e mawhai e ona e lofa ale whetalai po o I le whai mai Paulo tusio mo moko ni tuma tau tufumatu o le tui nātua lo wola e susumi nungo le afi e whaari ilo o lofa e le aihe le o le lofa na o le lofa whaaforinga na po le aveina o mea marama mo e mativa ai le lofa ele tau yo lo nuinga o le lofa fa folinga a o le lofa ele ngata sau pe le loto a o le longona ua fanga e tia ele tua le ngaka pa ia o le tua ngalue e ngata I le lofa marfa maoni ele mui se mea tasi ele fai tio se mea tasi ele tua alu fai tala ma vivi ia I ana me fai e na tau le lofa e tele na waia o ngatis pa I whatau I le marosi o langa pa ia lea e sagi au te mnao no tatou taimi. O tatou taimi
o manao fai whakupuna ia Lesona i ni seimi fai fai sina umi fa mai milo o umi Lesona. Talu mai na tūla i mai ole, lotu nei, tau mawhai sa tani e te lepi. O iei nisi e tūla i mai ma ora mawhai rato lotu. A whai o mea mai le tua ia, e leise mea e a whai nai tūlanga na. A whai fwoi e te tali tonu i le mera nai te whai. A tonu e leise a whai no nama. Wai leo au te wham sinoina. Mai tō tele tangata o leo tuolo isi a kare sia lo ratu topo i tō tele atu la tangata sfitu. Upu ia ranga ngabaroanga. Tō tele atu tangata o leo tuolo topo i isi a kare sia. La tō te wharongo ina le leo pūmuni manatu o mai e ina i tasi ngalua ngare tu. O nisi o mai, o nisi a tonu e leo te minei, a lumanai. I ngā rua ngāre atua, nā rua lava e kare sia o e kare sia e tapua i la sāpa le kare sia e tapua i sāpa timoni o le atua. O whiare kare sia o lo e iai. I le tae au nei o te whisiri atu, whisiri nei, o le whisiri o la whisiri nai tātou, i le aso e whiu mai Iesu, e le o le whisiri nei e whian te ngata whārongo ia te oi i au lau. Ko whian te ngata lo viuina oi. E le whisiri nei, o au ngā ruanga na whai, o la artere, e le whamsino e le tua natura. Ai sia, sila whia e le tua oi. Sila whia a tātou ngā ruanga. A le whisiri o la whisiri e le tua, i le whamstonga i teime le i unga o le lalalangi, e whisiri mai a te oi, pe matana e whamaoni i le mea alofa le nganga pa ia, ma le tofinga na tu wai o vai. Le whisiri nā le tua. Lona lua, na e te mawhai. Lona tonu, na e whaia le mea sili e te mawhai ana whaia. Whisiri nā. Po la ar tofinga, na tō whienga lue ai oi. Just do your best. Find me silly to find family ngā tua. Ma tai lusu ma lima fai o lusu ma tasi. Upo Iesu. I lesa ye lima taleni ma lesa ye le lua taleni. Fetalai Iesu le au na le ia ma whamaoni. We whamaoni nai me iti. O te tōwhia o e pule I me tere. O la sa me ono fai te mine. Mo le whaau ngā runga re tu. O e na whanofo e whata tati. E tasi o whawhitau I lo lava o langa whawhai whiau. O ai e ilo lava o i tau mo whamsina o i a tau ma le tua whamsina stone. Ma le whama. Pe mata o salamo moni I luma. I le mapamu le tua. O salamo. O au lava ia o te tonu lava o i le mapamu le tua. O salamo I lumo le tua. O te tonu foi o meu o le mawhai ana whai. Fetalai Iesu I lona alofa. E whamarosi mai a te I lumo no fō le alofa. O te maramalama I o tō le longa. Te maramalama I o winga. O au e whamangaro ino e. Pe a whai te whamarosi mai. O lo manua Iesu le au malapo. Talu na whio Iesu langere malorori. O au malo ta malo ma ngā lue pia. Ida, ngā lue mal whaatanga. Whaatanga. Ai whape whio tātiu. Ia, sinta mai mea lama whaamawai ma loto. Sinta mai mea lama ita. Sinta mai mea lama le langlangoina le kare sies furua I tau lama. O ia oera ngā pa I o le tua. A whai a te oera ngā pa I a po a whawhitau ni ma whaingatai tūlai mai po a whai toftufonga o mai ma popo ngā ma whaingatai ma upo tangata. E le tau na vea se mea o nā me e tau whiro whamaoni le tua. O lo whamaoni o le mea batu e la ngā pa ia I a te oe I le aso ma le aso. I le sofa pelo Iesu.
Amen.